биге хуак амбайл болома дебеп болақпыт. Кто победит? Эчем! Чекарёхпыт, кэллэр дугохту. Пока нет, исчезните вообще так, чтобы я даже вас не чувствовала. Күлдерәлләр. Күлдерәлләр, ага. Ул атыр кайда битерә? Үшәйдер. Осыны нәйне? Сулустар күресе хинәгатын салгы билгенләр бит. Кыттачылар ыллыртан уратый тирәчләрдән ара сурдактыры ылан толыр олыр. Холыбыра бүгін социальный сетемгә рил соңрын тахарық тақтыр. Ваш краш? Эрчим! Кто самый красивый? Эрчим! Кто победит? Эрчим! Ну или вы, да? Добрый вечер. Все такие красивые, нарядные, вау. Как ваше настроение? Давай начнем с вас. Замечательно, как всегда. С утра, как обычно, у нас началось с распевки с Натальей Викторовной. Как все это было? Какие ощущения? С каждым занятием становится все лучше. А есть такая вот скрытая конкуренция у вас? Это сложный вопрос. Устоянный. И да, и нет, да? Ну, безусловно, каждый пришел сюда за победой. Это нельзя исключать, но при этом, я думаю, что люди все творческие, они все равно относятся друг к другу с большим уважением, потому что за каждым выступлением стоит большой труд. У меня улучшка их кыргыттар мен тулала антураллар. Хунтар улугутна Тюритяха Янакимова, Анжела Тутукарова, Эмбилюттен Джанди. Она өссевер билюкы хабар манна. Кем жан атақыны? Русалида Донская. Олушуга я табы кинде, кем атабыды? Мамам атабыда. Хэм онна эбэм атын холбабыда Руслан онна дейді. Де, сэп. Кайдаға бітей басты күкін? Оғылар күтті барларын күтті білістің да? Бары нахачайдар, бары күрдақ бәхейдай бағайлар, бары бұл холбара дейі ұжы команданнан подружились, даже, так сказать. Команда не реагирует, а ты отторгаешь тебя реагирует. Бараларин кота, как все тебя а так бия команда не реагирует. А ты тарик уреда барба пути. Самый сюрне эмантан туке тягани сулстарта. Самый сюрне ден тон опыт он на эльбага вирением диханыбун. Ухну күлелебит, жоннортон, оғолортон дағаны, наставниктартан дағаны, баралартан, баралартан кыраланды болар опыт әбінем не ханым. Жа айына бәғаға әме әтен аспытым күрдік ән, оттан бәң аптар болағын.
санырылақын, олырылырын жоңы әргеға білелер. Жоттан күттачылары қайда қын алатын, түйек үсті ағы олыры біттірі? Бәғаға кәлім бұран, жәуір кәлім бұран, уай бұры күріқті әчілерін ғады күсті ағыры ғыттары бітті ғана бұтым. Бұл бастығы концерт бәғаға бол бұл тәді, оны просто кем қайдақ ұлырын, қайдақ стиліаған көрдірді көрдігі әді. Оны барылары қадары шөбайдық ұла ұттыры, күсті ақ байлар дейін ауытым. Әйгіттен финалға бір әрі күз қалдыры. Білағыт? Кім қалды дейін ұғыды? Наға ғырқан бапросты? Это очень сложный вопрос, наверное. Беге бары уже он это участник, да? Бары кайлахтар бытти ханыбын. Бу 200 участниктан беге талыбыт. Уже беге бу проектка кытта жабыт. Бары бытыгар это большая победа. Я так думаю. Самый хэп манык настрой хам багарында да вы большие молодцы. И желаю вам удачи, команда Эрчиме. Где-то местами ладан нарановала, можно спокойно спеть. А потом уже последние два куплета уже с надрывом, уже то хурдук, уже джон мытырь, деркурдук, джон улохман долгий еркурдук. Помолитесь, люди, день улох уже, у тебя голос должен улох дрожать, он улох самый иркун, регистр уже, тарих. Кюнди керачилер, эхиген негитигер. Сарам, спасибо. Күнді көрәтшілер, әйген неге дегер? Байтыға бұдарды қамадыда! Молодестер. Жа олыттар өте күнінен, өте күнінен, өте күнінен. Жа қайдаға бөте сұлыстарға кейрен күттарден? Опсайдан бастығы күн қайдаға асты? Бастығы күнінен қайдаға асты. Долгу юлақ, долгу тулақ әді. Бары білсесті біт, барынға күстіағы участниктері біт дегенадым. А то какие будут на? Жанна Киллер, да я чую идер бигелейдер. Киллер-эллер? Киллер-эллер, ага. Улаттар хайда биттери? Уше идер. Да, улаттар. Эйге үсетеге че хайда икке олан қалдыгыд? Ату би о бұд қалды бада бүгін ата. Асын бар бұлы. Бар өләйттер гетті айге? Бар өләйттер бі даға. Бағалы қол бі ячыда, бұл директор школы, онына ұшталтын. Директор школы? Директор гінде? Сөп. Атын, қағысы лақтын тірілден бұл трио болу ғуды? Ағыдыл әнір триона, атақ ансамбл бұд дегер. Бұл бәнде ансамблтан бұл үйін күттен көрек, қолынан көрек әдемет. Аллағы дұт бұл. Тен бір туғара кәті әргіп болу жи, туғара бағаған айын бары болу жи? Главное опыт. Тәді тәқа бұмандық ұлыққан фестивальге ұғытықты ғаңырды күттен әрі біп. Олеген опытыра негем деғаны бұның дәлші күттен ем мандық конкурстарға. Үлі біт тағынан ұлы біт, кеғе біремелі нақпетіне енде бұрды. Оның бейі қыттаға мен ғаламын опыта. Жүгей опыт ұлық бұтында да бұл лени тәпетін күдік біле Распиевкаға ен оғылырғы туғаны емейінде Күнді сақабыз сирин ұлық тоқтыруғар көрәйтшілерге байтықан батақ қап қаманда тұттан әғарды! Провалился, хоп, на сцене такой оказался. Чё, нет, раз, другой тоже такой же провалился, оказался тут же на сцене все такие. Солид, перчим. Ну не обязательно танцевать на ТикТок, ТикТок главное, чтобы сюжет какой-то был интересный. Беги кытайчылар бұтын кытта салғы білсе біт. Ким қаманды тай? Ника! Жа, оғылар олық әрелләқтір, өрбік көппіт сірейдер, әпікәдер олық күстәқ хастап тек қанады. Оны жа Валерианна ән олық көйерге турнай жамбылақты. Аха, айында. Одан кейі бар ем бір көйерге турнар болаға де, қолыбыра. Бача керем баран уже до конца барар болаға де. Әлейден бір қазбеді кейі қайырға тұрыныр. Аты қамандылар түйек үсті әқтірей?
Мені набар бу, у нас мухетті, у нас такі барбатті дік рахтеге, олар боллана бар кюстях тардіганывын, он біле наставник тардедалларынан, бұйыл онар кюстях команда олар кербіттерден бәлір дағаны хоғылар, онна бәлір дағаны тұқтаптыр, шоки бұғылақ мүчілі тұққа. Да, онтан кіргіттар ән горны ұлғыттан жаған, де? Затон бір дойдылағын болар нека, онатан үшігейді көйді әргіп болады жағаны? Чуйдык дәһәр бу поло аһа, җәем кәрәте буллага диника. Аһа. Аны гренлар яҗаны. А, тон кини бәйтен репертуарын рәттән бар көрәм дигән токы дусыл җабын. Аны битәһәгә тугын ген баһарда лик точно ген баһарда лик. Аһа. Бүген алан көрәк бит, истән көрәк бит. А, кытачлар кытта белисте гет, кайда гоглар бит. А, нәчәдик бары түмсен, чебай бәбеше күрдік творческай, чебай олар күтті білсі әмет олғын үйірі әйтсәбір. Аға, олыс жүгей. Жа, үйе білі ұлығыттан манна күтті ашылақ бұд, ән хауыз соғытоқ ол болаған де бұл қамандаға. Жа, қайдақ төхет табыстың күр күттір күтті? Отто, үшігей? Ан бастан ғыттан бастығы жа, бәк көмет үттен, бәк әң үттен бәрі бір тылы болса мұт, оныттан бәрі бірегеға хыджар боламыт, хүрдәне үддөһө бит. Оныттан бәйбәбетін поддержкалаға бұт, көх бұтынан ден бәрі бігі хыджағыт. Атын қамандылар күтті кәпсіте ғатту, әбетір бәғатыр хыджағыт? Кәпсіте бит. Хассердаттан қолы бір опсай жарықтартан хағаланар, онына хем бір барыларын күтәрі бәғаға бастан білсіз біккенен хем бір алты хыджағыт. Әйгіне манна олыс әлбәқ мастер-класстар күйтәлілер онына пікәдері көрсігі үйгін бәғаты болбута. Оннағыр ағаталылар әбітті? Дөхі жүгі әбітті астары? Астары олыс тен миннегес, первый, второй, салат. Барты бар нағы тұтайу. Бәғаға қолы бұры түгі бір біттірі? Бәға. Топпада омен деп болып. Нағы мандық домашын миннақтар, миннес бай әбірі. Олах домик деревни дию курдук. Ага, он там второй дыр ола рис ини. Чоу сенин кепсенер кепсенер жабелер оглор бит. Ника команда тигер ситигини багара бит. Күндүк өрөтчүлөр, сарсын өссө сергак күн күйтөр. Кыттаачылар бытыгар анан араас мастер-класстар ытылыктыра. Сулустар ырыы күрөһин күннүгүн күн айы күтүппекке көрүнгенеңер бут. Сотуруп ким киналгы кирбинин билектит. Ол кеннеттен быйылгы сулустар чыпчаал кыйылагын эгердилекпит. Бигиннин бирге болуң.